Cov no xwb kiag hos. Ob tug nrab hos, nram tes, nyob sab nram hos. Cov no yus thib thaj cov me yog ob tug ob tug xwb las? Ib yam ob nkawm hos. Lawv fuam tuaj xwb hos. Ib yam nws yus ib zaug yus tsawg tug lawm? Yus ib zaug yus tsawg tug lawm? Ib zaug rau tug. Nyob me twb yug cov no tau hauv ntev li os? Ntev hos. Mej yug mej tua noj los sis mej coj mus muag xwb? Tua noj xwb. Cov no qab nqe qab cov no hos. Puas tsis ntxhiab ne? Tsis tsis hos. Nyob li ib yam li cov no, yus ib zaug yus nyuam yug pes tsawg tug lawm? Rau tug plaub tug peb tug twg. Ub, nyob mas yog ntau mas hos. Ib zaug yog npaum mas ntau mas, ib yam li ob tug me twb nyuam hos. Plaub tug luj niam laug kiag hos. Plaub tug me nyob mas ob tug yug ob tug xwb mas. Ib tug yug plaub tug. Mej yug no mej yug muag los sis mej yug tua noj xwb? Tua noj xwb hos. Ib yam ces lus yug ces lus tuaj yuav mus yug xwb mas. Pub dab xwb. Pub no ntshai pub ib nkawm hos. Ib nkawm hos. Ua cas tus no ib lub ntsej ntev ib lub ntsej luv na, tus me qhuav no na. Nws txhob txwm xwb kiag. Cov qhov muag liab liab txawv kiag hos. Tus nyuag qhov muag liab liab no na hos. Nws lub qhov muag ces tsis muaj cov plaub dlub suab yam hos. Cov liab liab no nws txawv cov kiag hos. Cov no yus puab tsab me tus xo puab tsab me tus yuav los sis yus tua noj xwb? Nkawd xwb. Nws noj cov niag zaub xwb, nws puas noj zaub ntsuab ha? Zaub txhuv ntuj nws noj hos. Zaub liaj noj kiag hos. Tab mas hlais cov niag ntsab koob, cov niag ntsab koob ntsuab no tso noj no hos. Nws noj nplooj xwb hos. Cov ntsab koob no muaj ntsis iab saib los. Cov mus xaiv ob tug no sab. Hos no yog sab hos no ob tug plaub tug rau tug no yog yim tug xwb hos. Ob tug plaub tug rau. Cas nws pw tib xwb. Peb lub taub hau. Hmoov nws xav qab tag nrho sab. Ob tug no nws puas zoo xws li ob tug pem? Tsis zoo xws li, nws txawv kiag hos. Ob tug no ntsej dlub dlub no hos. Ib nkawm no hos. Tus txiv hos, tus txiv lauj ntsis los tus niam lauj ntsis ni? Tus txiv laus hos. Ob tug no txawv tus pem no. Ib nkawm hos. Tus cuav hos, cov no txawj tus hos. Mej hais ntshai tias tus cuav mej hais tsis muab tso pem ntawd kiag hos, mej tso xyaw tso nram no thiab. Ob tug lauj no hos, taub ntsis pos pos li hos. Nws ib yam ces nws tsis tus pem mas. Tab mas yog hais yog tus lus pem mas nws tsis tus hab hos. Ywg, niag cas noj no hos. Tab niag cas yog noj no hos. Seej, cas ntxwg na hos. xwb. Rov qab mus xauj ob peb tug tom no seb. Ob peb tug no, ib co tsav tas tag saib tas tuaj no. Zoo nkauj no. Nws puas muaj ib co, puas muaj cov dub dub na? Cov no cov dlawb xwb mas puas muaj cov dlub na? Muaj cov liab hos. Tab no yus coob hos. Lub niag no ces ua rau niag chaw pw hos, los ua rau niag chaw yug nyuam xwb. Cov no yug nyuam yam tsuag xwb kawg hos. Ub, cas tus no nws nyob tawv tawv no no ho. Nws nyob twj ywm xwb na. Tim no mas ntsis qus no hos. Kaw tsis laib. Tus no txiv los niam? Ub, txiv mas nws qus hos.